Emangobo, emango, ensupegile, emango, ensupegile. Aye, mangobo shawena. Emango, Hele mawuwani shude. emangobo, Aye, mangobo shawena. emango, emangobo, emango. Emango, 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 toga, emango, emango, emango,
msila wengwe unalima baba ele msila wengwe mabala ba engwe baba ei mabala ba ingwe baba sosi mabala ba ingwe baba ei mabala ba yemsila wengwe unalima bala ba yemsila wengwe baba kana lima bala ba ingwe msila wengwe imabala ba ingwe msila wengwe sila wa mabala ba ele msila wengwe unalima ba asile ayeye ei mabala ba ayeye ei mabala ba ingwe msila wengwe umabala ba ingwe msila wengwe Bana muriti. umabala ba Retoli chusta msila muriti. wengwe Retoli chusta ei muriti. mabala ba ele msila wengwe umabala ba ayeye ei mabala ba ayeye ka umabala ba ingwe baba weka mabala ba ingwe baba baba mabala ba ingwe baba we yei mabala ba ayeye imabala ba ayeye ingwe baba sila simabala Up. Up. Enyoko nyoko. Enyoko nyoko. Nyoko yaka nyoko ya. Nyoko yaka nyoko ya. Nyoko yaka nyoko yaka. Nyoko yaka nyokide. Nyoko yaka tamukide. Nyoko yaka nyoko ya. Nyoko nyoko. Yakaleli Nyoko nyoko. Yakaleli Nyoko yaka nyoko ya. Yakaleli Nyoko yaka nyoko ya. Yakaleli Nyoko yaka nyoko ya. Nyoko yaka nyoko ya. Yakaleli Nyoko yaka nyoko ya. Nyoko yaka nyoko ya. Yakaleli Nyoko nyoko. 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 Nyoko nyoko. Nyoko nyoko. Nyoko nyoko. Yakaleli Nyoko nyoko. Yakaleli Nyoko nyoko. Yakaleli Nyoko nyoko. Yakaleli Ayeye nyoko. Nyoko nyoko. Nyoko nyoko. Nyoko nyoko. Nyoko nyoko. Yakaleli Nyoko nyoko. Yakaleli Nyoko nyoko. Yakaleli Nyoko yaka nyoko ya. Yakaleli Nyoko yaka nyoko ya. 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 Yakaleli Nyoko yaka nyoko ya. Yakaleli Nyoko yaka nyoko ya. Yakaleli nyoko One. Tshwarelo bo magolo re gopela gore koša gore se ka re imela ge o tseba ra o bine chiefta ka pele ka re letswaletse batho ba go bina ba ka morago ba palela ke go tla ka mo pele then ge o te tseba re ke motho wa go tswa kodumela ke tenyaka ka pele e tla ka mo pele ka gore setšhaba sela la se bona se leng mola se nyaka go bona batho ba go bina ke re batho le košeng so ba ka se kgone go lebelela motho o sala no ya maso koša e thomile kore bana ba tshela-tshela yena o no ya maso so ba ka se kgone nne Manaso, a o šikinyege ka moo wena šikinyege ka moo naswe Phako a re fetišeng di-certificate ke tlatle ke dumediša gabotse ye ke a swa ke a ya namolale mantawe Namlele mandawe ya ke a swa ke a ya namola mantawe Ya sokaya namlele mandawe ke a swa ke a ya namolele mantawe ya ke a swa ke a ya namolele mantawaka ke a swa ke a ya namola mantawe ke a swa mawaka namola mantawe Ibo masole namola mantawe Ibo masole namola mantawe ya ke a swa ke a ya namola
Sabina Makweman, what's an another pioneer program? I give you medicines, Chabasare, I get to Mengama Fatengama Telele, and Tatamampana Richiel Marumaburuto, Kotago Pasa, Ishakakua, Artamisha Hoshi, Amoro, Lebao, Basipela Hoshi, Araborena, Riabatama, I give you medicine, Bareshu. Mangaka baruti ba profeta banna ba meropa ko shaisa ropa le skela ya gole illa kudu merope ya iko batamela mpeshe ake dumedisheng baruti ba profeta mangaka setso po magolo ka moka mangaka re shuka moka setšhaba se se le go fasa go tswa gole le gausu re ya le dumedisha ba geshu ibile re leboga ga letlile ka go rialo ke tlo fa ngaka phokwane a fitishe di certificate tjanga ka selenta mapule and then gore mapule a khone go tswela pele ka bongaka ba gagatsi ba go rufile ditokomane tja go ba le maleba tja go bereka mmereko wa bongaka re feng stulo re feng mapule magagesho ye wa hamba wa buya ale ngwana wa thokozelane ngwana kingaka Thokozelane ngwana buile mwana wa buile kaya wahamba wabuya Thokozelane ngwana wa boya Thokozelane ngwana buile wahamba wabuya Thokozelane ngwana buile Thokozelane ngwana wa boya
kgale ko go nyaka o goroganeng ka di 20 tša April re ne space sa di 19 and then ngaka Thembi ba kgopela date ya di 20 go ka ba jwang wena go ka goroga Mokibelo Nambile Thembi a gorosha Sontaga ra stula ntšhe dikoša ke mo ke ileng ke tle ko go kgopele nako e sa le pele a go chiefti selo e no ba gore go hlokogetsega letšatši le letela gore o robale ga moreni mara wa e bona gore a ine bosodi ka gare a ke re no ba go no re no tla ka mo Nambile Thembi a tla ka mo o ba botsa ke a go molatong a ka phoko tswela pele ke tsebile gore ke tlo lebala that's why ke mmotsa ke sa lefa ya re gopela tla dule mo ka setulo sa gagwe pele ke rata go dumediša batho ka moka setšhaba sa mo gae naganeng ka moka ke a le dumediša bo magolo thokozane dumediša baruti mangaka baporofeta ka moka ba naga ye le ba ba tlileng go tla gore thega košeng ya legolo ke bue ke re ka mafateng a matelele ka gae ka bokone ke re ke itialopo la kgoro mongwe wa ka ke ya go tama le bagešo ba o sepelang le bona a ke tlo ba motelele ke tlo no re ba di ganyane certificate tšeki tša magolo mmapule re thome ka go go lebogiša pele re tlo bala certificate tše re tlo gopela ba ka mo gae ba re batamele ba be mo gausi kana certificate tše di ne le melao ye mengwe e leng gore batswadi ba swantse ba di tsebe tshepedišo e leng mo e leng gore ngwana re mošia le yona melao e le yona swantse e tsebe ke batswadi gore ge nke o thoma go tshela mo go seng go swanela ba be ba mmogo re gopela ba ka gae ka pelanyana re kgoneng go tšwela pele tšatši le dikeetše ya re batameleng ka moo ba golena yele wa le bona le subetše mamo gona tšaba wa le bona le subetše mamo gona tšaba yele wa le bona le subetše letšatši mamo gona tšaba tšatši lela le subetše mokoneng mamo gona tšaba wa le bona le subetše mamo gona tšaba wa le bona le subetše mamo gona tšaba wa le bona le subetše letšatši mamo gona tšaba banna ba le subetše mokoneng mamo gona tšaba wa le bona le diketše mamo gona tšaba tšatši lela le subetše mamo gona tšaba wa le bona le diketše letšatši mamo gona tšaba wa le bona le subetše letšatši mamo gona tšaba ga šedile le diketše mamo gona tšaba tšatši lela le subetše mamo gona tšaba wa le bona le subetše mamo gona tšaba subetše mokoneng mamo gona tšaba wa le bona le subetše letšatši mamo gona tšaba tšatši lela le subetše mamo gona tšaba wa le bona le diketše mamo gona tšaba tšatši lela le subetše mokoneng mamo gona tšaba wa le bona le subetše letšatši mamo gona tšaba tšatši lela le subetše mamo gona wa le bona le subetše mamo gona tšaba tšatši lela emelela win ga šedile le subetše mamo gona tšaba wa le bona le subetše mamo gona tšaba tšatši lela le subetše mokoneng mamo gona tšaba wa le bona le subetše mamo gona tšaba wa le bona le subetše mamo gona wa le bona le subetše gona tšaba tšatši lela le subetše mokoneng mamo gona tšaba go pala kae gane bala mo maotong aowa bana ya a go netaba morago ka ganyane ba gešura le dumediša le lena kere ba ka gae re seke ra bala mo bana ngwana ra mmalla le segona
Magolo nna ke no thoma ka go lebogisha ke hotel lobby le yona go tloga tšatši le la go fihla le gono ke re go mmethele matsogo ba ya certificate sa gago se balega ka tsela e se sa re tloutša baroka certificate of recognition 1 excellence, 2 superior, 3 performance and accomplishment. We proudly conferred upon Jorenda Mapule Mogotla, ID number 081. Admission date, ke tšatši lela a tsena kgorong tša baroka kua ga Moremi, e be le ka di 16 June 2020. Graduation date, tšatši lela a graduate a ija Nyoko kua ga Moremi, e be le ka di 26 tša October 2021. Go tloga tšatši leo go fihla le gono ke di 25 January 2025 methele matsogo banna thwaso a sepapadi thwaso a e gotelele ke mang le mang ba bantši ba tšhabile. Alright, tloutša baroka ba re has accepted by Dr. Ace Moremi and is hereby recognized professionally, loyalty and international SN Inyanga and Umhlahlo drum beaters. I hereby declare the statement shown here is correct and shall act accordingly. Sasaina Kiena Dr. Ace Marisane Moremi, today got 25 January 2025. Asepela Lena, Mamuruti Warena, Dr. Pomolo Moremi, Babetele Matsogo Baroga Raleburisha. Raleburisha, but now Comachedi in Jaria Lori. Kaguaga Moremi Comanza Yalo, Salino Shara. Salin Naganofia Guarone Coman, Ayalo, Lebonjale Salon. Yagon Shotavaran Chaga Sweet, right? Svetele Matsogo Sissi. Certificate is a Savanga. Yeah. Right, number 2, Kitoko Manishiliona, Yarto Javaroga, Code of Contact. Yari Jorenda Mapule Mogotane, Maitsaro Angagayan Need. Maitsaro Angagayan Need, Wagamaho. Ugamzi, Avalugulu, go to one of Lela Roko. Uchuri, Apogas Chugaway, Jamala Chulo. Togoza Bog. Thokoza ba. Gavelera kwana ga. Bar maitshwaro anga ga ya nnete. Ke melao ye e tswang ka kua boroka ye e tlong go phedisha ngwana o ge re na re sepela mo o shala a latela melao ye. Ke bala mo pele ga setšhaba se stage mo le magageno gore ba tsebe gore kua ga Moremi ba go file molao. Gore ge wena o e tswa tseleng e be e le gore tšeo wena o di riang ke tše ba ga Moremi ba sa di tsebeng. Yeah. Number 1, Naga is not allowed to drink alcohol. Betamba tsogo ba le rata. Wanwa na. Gape ba ka se go fetolele. Wanwa na. A o sa nwa. A o abuskara ga o sa nwa tekane mo pele ga setšhaba ga o sa nwa na Mapule ga o sa nwa ga o nwe a se ko e nwa e re a ke sa nwa betheleng matsogo ya gape re na re nyako re re go tlogela mo re go tlogelele re le clear gore go šhela o diria e be le re na re di tsebe. Number 2, Naga must always show and give respect regardless of age. Osanjo pila ola ija tompa go motho o mollo mongo sa kgathala gore ke o mogolo go ba go monyane na. Naga should never inherit the behavior of being promiscuous. Yen nangare ge ke bolela kare o se ke wa tlwaela go tshepisha batho dilo tšeo ka se di direng. E no ba nna mo.
Number 4, Ngaka must never speak ill of anyone's belief and must be very spoken at all times. Ga wa swanela go swaswala tša ditumelo tša batho ba bang. Thokoza ba. O swanetše gore polelo nngwe le nngwe ya gago ye tšwang ka lelemeng la gago e be ye e hlapileng. Thokoza ba. Go swana le gore tate o tagilwe aowa tate o kgoši. Thokoza ba. Re hlapiša polelo a kere Thokoza ba. tate ga a tagwa o diang Ukhoshi. o kgoši a kere. Thokoza ba. Yeah. Number 5, Ngaka must always refrain herself from fighting. Iba modula thoko o ipoloke. Gobane ga re go dula dikwankwetla. Go le Ngaka swantse o dule le kgole le morusu le mpherefere le sebo le bokhirihiri ke dilo tše re bitšang gore gabotse ke boloi. Magolo Thokoza ba. le sebo bokhirihiri dipolelo tše dintšhi mpherefere ga wa swanela go ba mo go tšona go di bona gore dilo tšeo ka re dikgao go ne le lesebo mo o ka re go ne bokhwirihwiri o emele ka thoko. Thokoza ba. Ngaka must be the one who condone peace and harmony in her community. O swanetše go ba mohlohleletši wa khutšo nageng ya geno bao ba lwang ebe ba e leng gore wena o a ba kgalema o sa tšee lehlakore o sa emele motho o sa rege gapela o mongwe a ile kua šelo morala gore yana ke mmone gore gabotseola ga a go rate a se bongaka joo bongaka re phela ka go agiša batho. Thokoza ba. Ke tshepa gore moroka wa mmona mehle le mehle kua pitšeng tše kgolo go tla taba tše kgolo batho ba gogagogana mara eno feletša e beile fase moroka. Tiela moroka matsogo. Ngaka must be truthful at all times. Phela ka go bolela nnete. Nnete ya phološa. Maaka a tlo go diba ka gore o tlo lebala tšatši le lengwantšha nnete. Thokoza ba. Ngaka must always sleep at home. Ngaka must always sleep at home. Ga ine taba ngwanaka go thoma le hono wa go fetša 7 days ka mola ntompeng ya gago Thokoza o ba. robala legogweng la gago matšatši a šupang o robatša medimo wa gago e bolela le wena ka mokgwa e ka kgonang o lora toro tše bose tša medimo wa gago 7 days ka moka o robala legogweng o sa robale le motho wa go thuša ntompa gago ke ya gago e nnoši o robala o nnoši ka mola 7 days godimo ga legogwa wa be wa tloa re ka tšatši la bo 8 ya ba gona o tšwang mara seo a se re gore go e tšwa o tšwe ka mogae. Ngaka must always sleep at home. Ge e le gore go ne le mokgwa o swantse o te tšweletše o tle ka mo se gore wena o latelele mokgwa tseleng ya kwala mos. Thokoza ba. Right. Ngaka must avoid being the cause of conflicts between families. Re a tseba gore family e nngwe le nngwe e ne le taba tša yona le mathata a yona. Ngwana ka o seke wa ba mohlohleletši ya dintwa goba mogotši ya mollo o e tlang go bo tuka kgorong ya geno mollo wa ba wena o kgotletšang wa ba wena o reng ya ke bone gore ke ele e swana le la gapela a kere ge difamily di ilwa ngwanaka ba o dule le molathokong ko o lebelele o o inyake gabotse o inyakišiše o bo phase o rapele o kgopele modimo wa go swereng gore marata ba ge e le sotate mogolo go ba koko nna ge ke le ngwana ke ilalo batho ba le ge ba ria sola nna ke ya go ba reng Thokoza ba. modimo o tlo go fa bohlale. Thokoza ba. Monna tsoko ba re o ile ba re ba kgopela dilo tša lefase monna a no kgopela bohlale go modimo ngwana ka ba o la kgopelang bohlale Thokoza ba. kgopela bohlale gore modimo wa gago a go fe bohlale jwa go kgona dilo tše di go fetang ka bogolo. Alright. And number 10, Ngaka should never utter vulgar words. Ga wa swanela go tshwa go ba go ntšha mantšu a mabe. Thokoza ba. Mantšu a gago a e be a go aga le a lerato le a tumišo. Thokoza ba. Ngaka must always respect patients' privacy. Balwetši ba gago ka moka ba batlileng go wena ngwanaka o ba thušitšeng o sekebe wa tše more go le mo strateng wa tše more mokete se ke la re ge le mmona a nonanyana a le so gape ba ne selešo se tomotše ke nna ge ke ilalo ke a kgona gape ge le mmona a thoma go tšhaša ba gateletše ke selešo se mogoga bjale ke sentšhitše aowa a rie jwago o kwila kere. Thokoza ba. Ngaka must never share any information discussed in her consultation room
ditaba tša ka ntompeng di felela ka ntompeng thokoza baba diphiri batho ba batlang ka dintompeng ba imetswe ba tshwanetse le tsebe gore batho ge ba shele ba tloga malapeng a bona ba ya ka dintompeng ba imetswe batho bao and then ga wa tshwanela gore o tlo tšee taba tša batho ba le o di phatlalantšhe ka ntle bona ba ditle gape ngwakola kua diphiri o agetswe diphiri ya kwala mose. thokoza baba Gaga must never listen to hearsays or rumors. Wa tshwanela go tšema o ye kwa mabarebare a mmolong a baprofeta le dingaka tše di go profetang kua mmolong a na o gorobostala na o motsia ba hle ba go botša gore no gape wena he eng he kae nako la o ba jo ya ga moremi be ba sa go bogane profeto sa bona se bona jwa nna se bona ge wena o fodile nako la o ba jo ba sa go bone bona ntebelele o se kwa fora ke batho thokoza baba wa kwa thokoza baba ge nkebe le gore moremi a rie tsona nkebe ke se ka ema mo gone jwale ka nako e thokoza baba wa nkwa thokoza baba bethela moroko ka maroko betheleni maboko banane maboko lena ngwanaka ge nkebe moremi a sa rie tsona nkebe ke se ka ema mo gona jwale from 2019 go fihla le hono le ke sa mošetse morago ke ne le yena o ra re ge nkebe go ne phoso nkebe ke se ka e bona go phayaniši ba bo makweng mangaka šia ka moka re sa mošetse morago o ra re le ge ba reng banna phoso e ka bona ke batho ba mmolong ba nnoši rena ra se e bone re dula ka gare ga yona ga o kgonele o ngaka ene ebile o sekwa ba thwasa gape ebile o sekwa ba fora ke motho o mongwe a re wena gabotse bo swantse a ke re le fora ke ba le ba reng gabotse wena bo swantšeng ke bo le sedupe a ba go riela le rata bodupe thata ge motho a ka no gorela re wena gabotseng ke bo le sedupe o thomo re ya mane ke bone ma o boneng why o e bone wa tla alright o nkoile a kere thokoza baba ngaka must always respect herself ngwanaka gore setšhaba se tle se go hlomphe gore batho ba tle ba go hlomphe hlompho e o e nyakang mo bathong o swantse o thome ka go ba fa yona pele thokoza baba wena o swantse o thome o fe batho ba hlompho pele gore batho ba ba tle ba go hlomphe a kere thokoza baba ge o ka thoma wena wa sebe ngaka ya monaganeng wa ba tšheri ya monaganeng wa sebe ngaka ya monaganeng o tlo ba le bothata dilo tse wa di kgethela o ngaka go ba o tšheri nna ngaka o ngaka ke thokoza baba jalo o tlo phela sengaka ke thokoza baba o tlo phela o bona la bongaka mo go wena ke thokoza baba a go ne le gore motho a ka ra go feta mo tseleng a kopana le wena a se bone se ka sa bongaka mo go wena a kere thokoza baba ya kwala mose thokoza baba kengara o sa kwa ke a kwa baba ke reng bo o ngaka batho ba ba jwa mo naganeng thokoza baba batho ba hloka thuso mo naganeng thokoza baba ge wena o ka tšhentšha wa thoma go nganganganga maroko le kethana tše dintšhi di tša go duela ke se gore ba re ke le kethana tše dingwe ba di bitša ka mainana ba re ke rafo wa toga wa nkwa mose thokoza baba bona mo legolo le re tlile go oketša dingaka tša mo naganeng thokoza baba gape nage ke ya tate mogolo legwelere wa etse batabeng a o etsebe o dula mo o sa tsebeng gore ke kae ke naga ya tate mogolo wa rena kgoši legwelere so re tlilo oketša dingaka mo nageng ya gabo rena thokoza baba se wa bona ke dula seabuswa wa re a ke tsebe ga gešo ke ga gešo mo ke ga tate mogolo legwelere o thoma mo go fitlha kwa thabeng ra kwana mose thokoza baba re oketša dingaka tša mo ka wena lehono ke plus one re fokoditše ditšheri re okeditše dingaka ya kwala mose thokoza baba ya dumediša batho ka tlhompho ngwanaka sekwa e materateng wa swara mehlamo a bohwirihwiri dira dilo tša nnete sekwa segiša moremi ka batho wa nkwešiša thokoza baba ge e le gore go be go ne dira tša moremi mo naganeng di swantše di swabe ka wena thokoza baba wa kwešiša thokoza baba ya a mantšhia ke nago ge nka re ke a bolela e tla ba bosasa ke a leboga ke a leboga Masadi, layang one search. ayambande wabango mabampande pande wabangomadi
Pande pande wabangoma, pande pande wabangoma. Hey pande wabangoma baba. Ingelala pande wabangoma baba. Hey pande pande wabangoma. All right, yeah, mangaka. Re hopela le no motjia ka 1-1 le molae le mo feditaba. And then re gone guru mangaka basadi tla le tishe. I am pande pande wa bango mabapani. Pande pande wa bango. Bingele lambande wa bango mabapani. Hey pande pande wa bango. Pande pande wa bango. Ke tomeng ka o tamisha mangaka ka moka baruti ba profeta Prof Moremi ka moka le dingaka tsa geshu ntate wa ka Marisane ke re thobelana hape ba magolo Thokozane ba re madume ke makhura re tlola ka ona nna ka mehla re no phela re dumedisha mapule na go boimanyana gore ko ke go lae mara se ke tlo go botsang sona le gono ke re bongaka o swantse re go le ngaka o be le pelo e telele o ska lisha ke le fela mabare a tlo phela le gona dipolelo e tlo ba tšentši e fela di nyaka wena he o ikwa ba re mmapule ka kwa ntle o re 1 2 3 1 2 3 ga o eme mo latrateng wa go eletša motho wa mmotša gore o re nna ke riang wena o no ikhomolela ngwaneso sa mafelelo se ke tlo go botsang sona ke re go ba ngaka mosadi o ska tenyatša nna ke le mmana soso a ke tenyatše ene modimo ga ka go šegofatša ka balwetši le mathasane se ka theta tše ba di bolelang ka wena
wena just walk in tall. Ke a leboga. Ke a le dumedisa, ke dumedisa setšhaba ka moka, ke dumedisa Motlatama, ke dumedisa mangaka, ke dumedisa bomagolo ka moka, ke re tame kwa bolela mo ke ngaka Mpanyana. Nna Mmapula ke le maatla go molaya. Mmapula o kgotleletše ge re thwasa be re thwasa le bona. A gone re nka go laya nna le wena re go retse le bja ka nako e teng, mara nna e ke go leboša ka yona gore o kgotleletše thwaso. Nka be le mongwe nka baila wa success ka ke a resigna, mara ke leba ka go kgotleletše. A gone gore nka go laya cause dilo ka moka ke nagana gore wa di tseba. After 6 years ka moka o itšeng ka ga Moremi, ke nagana ga gone nto o sa e tsebeng, ga gone nto e nka e bolela. Ke a go lebogiša o thaka rena ke tlile go binela be ke sa expect gore go ka ba le mangaka ke le bomakgolo ba bantsha be setse go tla batho ba gale ba ba re ba re bina koša le bona, mara nna shepe re sa le gona le wena re kgopela re dikošeng o tlo ska ba wa lapa. Ke a leboga. Ya mantho a mabotse ngwanaka wa beile latelanang ngakeng le lebogiše ngwana ga borena. Thobela ke le dumediša batho ka moka le bomagolo le mangaka moka le bo baba ka ke re thobela Mmapula thobela mokgekolo nena a ke tlo go botša dilo tše dintši. Bongaka ke leeto ke wa boile gona ga Moremi e be le stepe sa mathomo sa bongaka. Number 2 o tlo go thoma ka mogageno ene go tswa go wena gore na wena medimo ya gago nyaka go itheeletša na. A ke re ba re moya o latele lentšu le latele moya. A ke se gore na wena lentšu le ge lešhala le tla le go tlela le go kera o le strateng or le go kera o ka mogara lapa. Ga o se mara go ratetše Jesaja 61 setlogo sa sona e re letsogo la Morena le kgethile mang. Mmapula letsogo la Morena le badimo ba kgethile wena gare ka kgoro ya geno ene go tswa go wena gore na wena manyelo ya geno le modimo wa gago o tlo ba segiša ka batho na. Setlogo se ke a se rata ke re ke fentša ke na le mathata ka re ga bophelo ba ka ke bule Jesaja e bolele le nna e re letsogo la Morena la tla kgomo le kgethile wena ngwana ka ga o tlo palela ke selo khule ba ka matlolo ka moka ge dipala o bitše nna e le modimo wa gago ka moara lapang mona bona go tlhoka bopi o re Morena letsogo la Morena le kgethile nna na wa nna sentse ke palelwe Morena o tlo nkgontšha le badimo ba gešo a le o tsogile mabako a ga Moremi o swere ke badimo ba ba tshwenye o ba kgopele gobane ba kgethile wena. Ke Sontaga ke kwa ke na le masweledi a re go fe mangwalo a makgetho a thobela. Tameng thokozane ke ngaka Mmatšhemo Maibelo ka mogapa madi wa le dumedišang ene ke a emetše matsogane. Ga ke ne mantšu a mantši thata ke ema le ngaka Mašiane be ke emetše go bona ba mphato wa gago ka bontši le ba mphato wa ka bontši ba le mo ka lebaka la gore o bile gona le rena through thick and thin ene o sa le gona ene o tlo dula o le gona. Lentšu le nka go botšang lona magolo Mmapule ke gore badimo ba go rometše ka ga Moremi wa tsena ka ga Moremi ba go phethela ka mokgwa badimo ba geno ba nyakang ka gona le kgono ba ga Moremi ba go bušitše ka molapeng ge o bona o ka re le kgono a gone molwetši wa tsenang bo sasa gone wa tsenang a gore ga Moremi a ba go direla tšona. Medimo e bereka ka tsela ya bona le batho ba nama ba bereka ka tsela ya bona. Nna le wena re batho ba nama re laola ke medimo le modimo. Jwale nto ke tlo go botšang yona ke gore hlokomela bongaka ba gago gabotse go botse re ka tlatše pedi ke a go tseba gabotse gore rona e hlompho go go laya eno ba go no kweša batho and then le melao o e kwele ba go baletše yona. A ke tlo ratha thata o sware bongaka ba gago gabotse go bothata go boima wena o no gotlelela badimo ba tseba purpose ya gago go bona
a ba go kgetha ba dauta ebile a ba go kgetha ba re mara le ra gore o tlo kgona fa go kgethile ka faith le belief ya gore wena o tlo dira ka tsela ya bona ka go lebogiša a tsebo ba ngaka ka go lebogiša magolo Mapule nna ge re seno tswa ka gate ke gona o le ngaka ke gopela re tlhokomeleng dong ba gago ditšhomi ge di tla o tla emela meriti o ka rere la mola moriting a kere hlomphang domba o hlomphe bongaka ba gago tše ntšhi a ke natšo ke a mo lebogiša setšhaba sa Modimo ke maalatela batho ka moka dumelang ye dumedišang ke ngaka Mapule gae ke tswa kua kero Mapule a mantšhi a ke nao nna le wena re thwasitše ka nako e teile re apere dimasa yeo e thwasitšeng ke nna re e thwasitšeng e re fodišitše ebile le kgono ya re phediša tseba maitshwaro a ngaka o tsebe mesepelo ya ngaka gomme o be mohlale mo mobotseng panding wa ga Moremi ka gore motho a mathomo wa go rošiwa mo naganeng wa go tswa ga matlala ga Moremi ke a leboga ya ke le dumedišeng batho ka moka sekwantshega thokozane bo magolo le mangaka ka moka Mapule le nna ke re ke thwasitše nago nna ke tlo boa moteleleng tlohle ke ratharatha mo ko go botsa ke re sekwariang mo sa sang ke re a kiria nto eo a ke nyake go tetlamanne wa nkwa tlotlho reme mo pela ga gore bolela melao re ya kue le kua mara bo sasa ra diria dilo tseo nke re be le nnete mangaka gešo ya ke le ke tlileng ka lona le wena gore a kgoswantse o be le nnete a kere ke lebogile Straight to the point. Dumelang batho ba naganeng ke dumediša le bo magolo le mangaka dumediša le mešate ya borena ka mokana ga yone magolo nna ke go lebogiša tsela yeo e swereng a e simple especially lo ngaka ya mosadi se ka thoma re wa tenyatša gore wa banna ke bone leng dingaka na ke ngaka o dire mohlolo wa gapeletše nna ke dumele gore nteng palelang mo lefaseng nka no palela ke go bina mara o ka nkwatiša ga botse ke ya go pšhatla ebile ke proud ka yone gore o ka nkwatisa ka go pšhatla so le wena gapeletša seemo sa ka moga geno se tseba ko wena se ka tswa go tenyaditše amogela se Modimo wa badimo a go fang sone seo sa se tsebe gapeletša ro se tsebe se ka kgatle ka go ya go marisana re ke swere molwetse ya segolang ko ntšhelele kwana a go bontšhe gore o tlhakantšha eng le eng onkwele so gapeletša ngwane gešo gore lapa la ka le kgone le tsoša amen ga ke lebogeng tšatši la lekgono tšatši le le botse la morena le ba ba ileng dikerekeng ke re ba re rapediše le rena ra ba rapediša Pule o bontšee le madume wa fihliše ka gare ka difokeng o ba botse gore napešo o re dumelang naga ke ya lena re a le leboga ba kone ga ke lebogeng setšhaba ga ke lebogeng mangaka ba porofeta ga ke lebogeng ba kgoro ya bommapule ga ke lebogeng kudu mangaka a boletšeng mo lefileng ngwano polelo ye botse mabogwane o šebile ka morogo o kwatile lefono wa re šebetša mabogwane ngaka mabogwane o bolela nnete ya go feta ye ga e gona go le ngaka o swanetše o lebelele mo o gatileng o swane le kgomo mo e gatileng e gatang gona leto la pele la morago le a gata ke a go leboga mantšu a mabotse Mapule o tsamaile tsela ye boima ngwanaka ga ke leboge kgaetšedi ya ka Masadi o bo gore ke yena o ileng wa re go fitlha ka lapeng la ka gae la ga Moremi go amogela ka diatla tše botse wa goga tsela ngwanaka go tloga ka 2021 2020 until today
2025 go tleletse Thaso Mmapule ile a fitla ka ga ya re nna ke le Mmapule ke a change ba go thoma le khono ga ke sala mosadi ke monna ke nyaka go fetša Thaso ya ka ebile ga ke fetša mo ga ke fetša go tlola letsoko ke go ka ga ile nkwempo magolo ke o thoma ba mosadi la ngwa a lebeletse tsela ye boima tsela ye go gore ke tsela ya Thaso ga a nyake go riang go tšhilafatša bongaka ba gagwe la nkwešišang kere ke taba ye botse nto Mmapule o e dirileng o tlogetse bana bene wa tlogela bana ba gago wa tla ka ga Moremi ra go swara ga botse bo mogadi bo ba ka Shibale bo mogadi bo ke a le leboga le ngwana ka šulo go tla founu mola o tlile le yena ke a mo leboga mmaga ga gona mmerekong Mmapule wena o ngaka ke gale wa pa ditlhare o fodiša family ya geno ke re ibiditše mo itšhabile go tla a ke tseba re ba go boifa o re ba dirang re ba go tšhaba ngaka o ke lena mama ke gopela gore le tlhokomele ngwano tsela e tsamaileng e boima le a e tsebang kere ye o bo gore le kgone gore motšišitše ka mogae o tlo alafa setšhaba se ge Mmapule re tloga mo o botše setšhaba se gore wena o phekola ka 50 rand le tlaena kwa setšhaba motho ke ngaka thasitše 5 years ka moka o tseba ntongwe le ngwe re mo rutile phayane gona ka ko re nna o ka nthoma ke a bolaya onko le mokoile ka moka nna ke tlo ba motelele ba di-camera ke a leboga bana ba ka ba molopo le a tswafa letšhaba le go phaphatla matsogo ke a le leboga le lena a ke boe gape ke ikgopele tshwarelo setšhaba sa gešo ke sentše kgopela tshwarelo pele ga lena lo ke mothitšitšeng bagalabi ba gešo kgopela tshwarelo ke sa le gonduane wanka Mmapule ke be ke sa re ke a senya nna be ke re a ke nyako go bolela tše e leng gore go sasa o tlo nkgwetša ke diria wankwa ge ke go rela ke re sekware go sasa o nkry-a ke ria seo wa bona gore ke molato jale ke kgopela tshwarelo gore mo ke sentšeng ke bolela nnete mara ke bolela nnete mo go mo ya senya gape ya ba go kwele Mr. Mabongwane a go bele kwa nkgo nako e sepetse batho ba ka ba keletse One, two. Yeah. Dr. Masadi, Mukonya Gamonaka. Kutaka Marine. We are not going to be a Mavidia Mararo. Come on, home. Batame. Keep a mula again. Dumelang setšhaba ka moka wa dumedišang ke kgadi ya ditlong ke phomolo Moremi go tswa ka lefaseng la Matlala Ramoshego setlogolo sa Nkadimeng go tswa ka Malatane ke dumediša magoši ka moka setšhaba bo magolo ka moka ke le go gape ke leboga batswadi ba Mmapule nna le wena re tsamaile tsela ye thata ga o ka kwa ngaka e go rela e re wena nke we phete o e beile so o mmotšiša gore mathasana ga wa kae nako e ke thasa no le kae nako e ka moka ke swere ke badimo no le kae Mmapule nna ke leboga hlompho ya gago ke kgopela gore o godiše lapa la geno ke nyako bona o agile mo o thušitše mmago le papago felela ke re swa ke nyako bona le ngakela TikTok ba re o tšere noga o nyako swana le Moremi badimo ba re fe ka go swana ke a leboga Oro certificate ka ngwanaka ke nagana ke go fedile ke go bela profile boge ke thome mmereko batho ba ka ba letšatši ba batlile mmerekong ke kgolo ba bona e le gore ba gona ena ba ka ga e dula ngwana moo ke tsomare ke thome ka lena thobe
gahla ka tatage o kae ya o o ya o ya o ya o o ya o ya o ya o ya o ya o ayelewe ngwana ka galla tate o reng ya o ya ya o ya wangithathalana tatala wahibeka le uje unoguleke wangithathalana
puleng re tšhelele metsi monna gešo ba gešo a ke dumedišeng gape ke dumedišeng go ya ka ditulo re sa lebale kgoši ya rena ga mmogo le dihlogo tša dikereke tša gabo rena mangaka a gabo rena Mapule a ke dumediša ba ka gae ngwanaka ke be ke go lebogiše go mengwaga e metelele ye o e feditšego le ka gare ga thwaso ga se leeto le bonolo ke leeto le boima gagolo kudu go basadi bao ba nego le bana ba bannyane ba reng ge ba tsena ka thwasong ba ba tlogelang gae Mapule ntlo a badimo šile ngwanaka ntlo yela ya badimo ke ntlo ya dillo ke ntlo ya go fodiša batho ga se ntlo ya go bapala ge o ka bona badimo ka lapeng ba kgetha gore go be le ntlo yela o tsebe gore ka lapeng leo go ne le bothata ene wena kwele ka ge o le ngaka o swanetše o tlo o lwe le mathata ao e lego gore badimo ba kgethile ntlo yela gore e tle e lokiše mathata ka mo gare ga lapa ntomba ga e dule lapeng le lengwe le lengwe e dula go malapa a kgethilwego ga go le kudu ge motho wa gona ya thwasong a swere ke badimo ka nnete jwale Mapule ngwanaka o dutše mo setulong o dutše ka lapeng šili lona lapa ke la geno lapang monna ba lontšhela ka metsi wa ge re bolela wa tšhela ge re le kua re nwa metsi a tšhele tšhela kua Puleng nke ke no apelela Puleng koša yelele moya yelele moya yelele moya yelele moya ye usori ki moya ye usori ki moya ye usori ki moya ye usori ki moya yelele moya yelele moya
wena ngwanaka mo lefaseng o seke wa tsoga wa tipotsa gore wa sokola lentso le re ko go botse gore o seke wa tsoga wa tipotsa gore wa sokola o mohlaki wa bona mo magolo ba bantši ba ba le go fa go ne bo magolo ba bang ba sa thwasang ba seneng le potsišo ya gore wae badimo ba kgethile yena ga re ga family ka moka ditlogolo le ditlogolo kuku wae badimo ba kgethile yena o go boditse latago a re letsogo la morena le kgethile wena la go tšea la go bea pele ga setšhaba la re tšea setšhaba se o se fodiše tšea setšhaba se o se fe mantšu a dikgothatso tšea setšhaba se o ba sepediše tseleng ye go sena go le manaba tšea setšhaba se saka o se iše tseleng ya go ba le dimpho o ba tloše tseleng ya mahu o ba tloše tseleng ya malwetši o ba tloše tseleng ya batho ba babe ba ba thiago ba tloše tseleng ye go beilwe go dilaga gona jalo ngwana ka ga o le so o tsene gae ka 2020 o bone gore ga moremi ka 2020 go be go le jwang ge ke goroga nna Mmapule ntomba yaka ngwana ka e be e ruletšwe ka jwang bo bokanyana so jwang bola banela ngwana ka duba lerraga ka playstela jwang bola banela ka reka samente gape go phaya le ba le gona ka playstela ntlo a jwang ka bea samente godimo ga jwang ka bona gore mo ga ke loke ka khunama ka botsa modimo mathataka ka tšea snaife ka ya go botsa botate mathataka ka bona gore tša badimo ga di mperekele ka sepela ngwana ka ya kae ka re ko nyaka mmereko go tla le goa le lengwe mola be ba re ke Joana kwa motseba Puleng be go be ba re ke Joana a re tšea mo ka Masaka 5 ra ya Middelburg ge re fihla Middelburg ke be ke le ngwana ka gare ga bakgalabe ke ya go berekela ya ka Ntompa gore e be ga botse ngwana ka ra phiatla maboto re ija divoroso tša ditonki re ija maupi a manga a go se apiege o ija voroso ngwe ge santše e tšo swapo e no tšwa lekgulu ra robala ra dula mowe ra phiatla maboto ke le ngwana ka boa gae ka re ge ke fihla mo gae ka re ke ye sekolong ka ya sekolong a ke re badimo ba ntšhitše sekolong gare ga ngwaga ene ke sa bala grade 9 ka tšwela pele ka sekolo badimo ba ntše ba ntshwenya ka se gapeletše ke nyako go botsa wa ka mohlako ka re mo ka mogo ke sokolang ka seloke ka se lata ka apete ka se phasa ka registera kua hlakanang matric ka ngwala mona ka fetša ka ya kua Waterberg FET College ku Leboakgolo ka bala dibuka ka boa gae abuti a re ba hira next ka ya next ka bereka badimo ba nthaka ngwana ka ba tlogela batho ka mokana ga bona ba kgetha nna ba re wena ya gae le go la tla go nna la re monna o bereka ga botse a ke ne bothata le wena mara wena ya gae pelo ka ya khopišega ka tla mo gae ka tšea ditšheletana tšela jaaka ka kry-a ngwana ra ngwane ba re ke thapelwa re ile scrap ra thoma ra kitima le motse ra kadiša le gona mo re kadišitša ke rena be re feta ka vene e brown mo re scrap re nyaka dipetri tša kgale ke rena be re feta mo ngwana why Mmapule ke be ke sa nyake onkwa ke be ke sa nyake go ya go utswetša motho
ke be ke sa nyake go senya malapa a batho, ke be ke sa nyake go kitimela go tšea dihlare tša bakgalabe ke re ke di berekiša ka mokgwa nna ke nyakang kganthe ke a senya. Ka bereka ka scrape ka ra ile na itšwelele eme ka ya Shoprite, ka bereka Shoprite yona ye ya mo motse mo le mo ban transferela Groblersdal, ke berekile Groblersdal 2 months fa tla le go le lengwe ba re ke makhiri ba le tseba batho ba berekang Shoprite ke lona le swereng di security tša Shoprite a re wena monna ya gae ka bua gae ke rile ge ke bua gae ka dula fase ka re bana badimo ba ba nyaka eng, ka boela scrapeng ra ya Mmagatle ra bereka ka scrape sela ngwanaka ka re ge ke le mo scrape molwetši ya ka mathomo ke mo ba re ke khutši kua bomma go tisetso ke mme o mongwe ga bošielo go tla khutši go tla mmago nonoki motho wa ntlogedišitšeng scrape ke ntate Mampane ngwana ga gale ka gare ga mathata alpapate matsogo ke tšotšea ngaka lena kudu le ke thuša ke mammo nka be se Mampane mongwe ba re scrape serious ka motšea ka letsogo gare wa gae boy o bereka go kweletswa itaola tobe ka bua gae Mmapule ge ke bua gae go sa le gona sola a go ne nto e tšhentšhitšeng wa nkwešiša Mmapule ka dula ka bereka papa go lebo go thoma go rothela batho ba itla gannyane a go ne noga ye e ka tsenang ka molantompeng ya tlišatše botse, a go ne ntwa go rwala ye e ka tsenang ka mola ya tlišanto botse. Badimo le go rwala ga di sepelelane ke tee santše e fenye ye nngwe gare ga dilo tše pedi tše. O sepela le modimo wa gago, o apere modimo wa gago, o ile a e bolela tabeng ngaka Phokwana. O apere modimo wa gago ge o ka tloša modimo o mongwe mo magetleng a gago, wa bea modimo badimo ba gago ba sa mo tsebeng, o tlo fetša family ya geno. Go nka le Mmapule ngwanaka o ne mpho, ene mpho ya gago ga o iša le morago, o seopedi ke ya mathomo mpho ye ke e tsebang ya gago. Ya bobedi mpho ya gago shi Mmapule o ngaka, ene ngwanaka o le ngaka o nkwiša bohloko ka lebaka la gore o ka gare ga lapa la bagalabe, ene lapa le o leng ka gare ga lona le lapa le ne mathata le. Badimo ge ba šala ba tšeang dompa ye ba e bea mo ga ya tlela go bapala ka mo. Nna ke tlo go kgorela tsela fela wena o tlo ba motswetši wa go kgora tsela pele, tsela ye gore e tšwelele ye kua e yang gona e ya go tšweletša ko wena. Ke tlo go nyakela mathata a lapa le ka lebaka la gore mathata a lapa le wena o nne o šuka se ya kgomo. Bokoko ngwana o ke a mmana šuli mmeile ka mo mmago mokgekolo wa lapa leo kae, mokgekolo mongwe wa lapa leo kae o robedi. Ke a swa ke ya na mlela mantawe, ke a swa ke ya na mola mantawe, ke a swa ke ya na mola mantawe, ke a swa ke ya na mola mantawe.
ka mo go re binang lebelela mo go sa ne line go eme go a khutshwa ge go fetša go ya mo go a bina go boela morago line ka pele ka ene ke boletse ntong go magolo e bona merupe o ka se palle ke gore go seno jika o itla mo o ikwe ge o ka no jika wa tla mo wa binisa batho ba ba 50 mo wa jika gape wa tla mo a binisa batho ba ba 50 wa jika mo na binisa 50 le tlo e bona ko sa lena e tlo ba ga botse ka gore ge tenate le mo na mbile 20 mola ya bina na mbile ba ba mmolo bona ba bina na mbile re a hlaka-hlakantša monna la camera a sa tseba gore a tšee mang a tlogele mang so le bina ga botse kudu nete ga re no binang ga botse go bona galele ya matlaba-tlaba di mo ba bommane matlaba-tlaba aya matlaba-tlaba di mo ba bommane matlaba-tlaba aya matlaba-tlaba tatele tšatši di subetše matlaba ye matlaba-tlaba ka riega ya matlaba-tlaba ye matlaba-tlaba direla ka pela matlaba-tlaba ye matlaba-tlaba re tshepile wena matlaba-tlaba matlaba-tlaba pokwane yana ga go pele matlaba-tlaba ye matlaba bakone ba swari ke yene matlaba-tlaba matlaba-tlaba a riega ye matlaba-tlaba badimua bothata bo bongwe o bo leng gona ka mogare ga lapane mokgekolo mong wa motso le mmoloketse kae a bo mogolo
gešo go na le bošaedi ene bošaedi bo bo nyakang go lokišiwa nka re tlhatlhe mo mokgekolo wa motso o boloketswe ga gago o leme ngwana me kae a boloketse ga gabo koko a se ngwaga a tlhokofetse o tlhokofetse ngwaga go feta go mo gare la dumela a bolokelwa ga gabo re ganne thata re paletswe kele ke sa kele na bola mantawe one la pashini monga la pale ga gona monga la pale o boloketse ga gago monga la pale bana ba gage ba bangwe ba boloketse mo gomme ba bang ba bana ba bona la ba se gona mo ka gare ga la pale ka gare ga ntlo ye go tlhokofetse motho go te kgabile ka lerempisi la mokgekolo re bolalago ka yena lapa le le na le bothata bo bogolo ngwana ba reng ke mmapula a ka se le kgone gobane melepo ye e leng ka mogare ga lapa le e nyaka bakgalabe ba kgoro ba ntšhane le yona mara kudu ye nna ke llang ka yona koko re ile modiro ka mogare ge re goroša mmapulešo le tswa go mmotsa na re modike a ntse a le gona kua leng gona go tswa mang go tswa mmapula o tepegetse modiro ngwanaka bjang mmamogolo mola nke re kwen ditaba ga botse bošadi kore ke ba biditše ka re ba felelele mo kama alelelelele ba belala ikuqile ba ba yephenka yelelelelele baba yelelelele ba belala ikuqile ba ba yephenka ke be ke amogele ge o kgonne go ka fitlha mmamogolo dilo di a senyega go a thatafa koko o bolokelwa gae gomme ditlogolo tša gage tše dingwe di bolokelwa ka mo ngwana se utswa go thosa le kgolle se wena go gorogela ka mo koko o sepetse o ile ga gabo o boloketše ga gabo koko ga sekgala a robetše ba ba lapalela gabo koko la gabo mokgalabe ba re ba dikile re mokgekolo a tla bolokelwe ka mo go padile kae mmamogolo ntate moremi thobela ke a leboga ke go dumediša ka tlhompho le boikokobetso ke ngwana o monnyane ke lekile go lokiša ditaba tša batswadi ba sa phela ka palelwa mmago mmapule gore a bolokwele kwa ga se ka mabaka aka ke ka baka la batswadi motswadi o rile ga ka a nyelwa ga mogotlane
ngwana wa ka wa le-20 le le tla le mmago Mmapule o boloketse Mmakometsana ko rwala jwang ngwana ka motlisha naganeng empa nna ke se ka nyalwa ga Mogotlane ko ya jwang ga Mogotlane ke se ka rwala motlhobolo ge ke gomotse mpolokeng le batswadi ba ka kana ga ka nyalo lenyalo la mma le papa ke tlile ke sa thoma go bereka ka nyaka go tseba dilo tsa batswadi ke nyaka go ba tlhakantša gore ke nyale ke ba nyadiše le kono dilo tsa bona di tlhakane le kono bothata bo nkebe bo segona ka tlhoka nnete gare ga batswadi ba babedi ka tlhoka nnete gare ga bokoko ba babedi go fitlhelela go tsena lehu la matomo go papa go latela la bobedi ka ngwanešu go latela la boraro ka motswadi Mmamogolo papa a ke kwešiše mo ke tseditša papa mokgekolo o be a se a hlabišwe mokgekolo ke nyakile magadi go mmage a re ga Mogotlane ga ba nnyalela ga ba ntlhabela ke a leboga ka tla ga Mogotlane ke kry-ile koko a phela ka kry-a ragadi a phela ka kry-a papa a se gona ka nyaka papa ba re ga a gona ka re mane koko be ke nyaka tlo tseba wena le ragadi gobane gae ga bogošo mogolo ba re ga la nyala ga la tlhaba ka mo le ba re lenyetse le shota ka kgoma go tlhaba mpheng nnete ke lokiša dilo tše batho ba ba sa phela alright mmago koko ke bolelang ka yena o ile a tla ga mogala ba fetsa go romala go tla go mo ilela ka mo ke ile ka morwala ka ra go kgonagale gore nka palela ko go roulela papa gobane go sasa e tlo ntshwenya o rouletse mogalabe o mo rouletse ka kgapeletso yaka e seng ya batswadi ba gage and then ge batswadi ba ka moga Mogotlane ba bona mokgekolo a eta go roula ka ge ba re be go se gwa nyalwa gona moo ba ga Mogotlane ba ile ba dira eng a zanke go itla motho ga Mogotlane ga matlhobogwane gore e tlo lokišiwe mara le a tseba re ge ngwetši ka ya go roula bogadi yena ga eta go tlhokofala a ka se re a etwa go roula bogadi a go ya go bolokelwa ga gago seo be ke sa se tsere mara ka baka la gore be ke sena maatla godimo ga setswadi ge ba mpotsa gore ka e nako re kwa se rwale mmago wa moiša kua ga a tlhaba ga a rwala motlhobolo alright a ye ka moga Mogotlane koko le tseba eng ka lebaka ka tabeng ya magadi a mmago Mmamogolo mo ke tseba gabotse mane o nyetswe a hlaba o nyetswe ga a hlaba mane o ba dula mo go tlogeng ga mane mo mane o tlositse ke bolwetse mane a bajwa a ya ga gabo o dutse ga gabo a bajwa a phela a etla a boela gae a etla go fitlhela ga mogala wa gage a tlhokofala mogala wa gage a tlhokofala ba go bitsa mane ko a tla mo a ilela mo a ba a tlhobola mo a boela morago a letša a boetse morago mane ga a fitlha ko o dutse a bajwa bolwetse jwa tsena mane a tlhokofala go ba a tlhokofala ba tlogile ba bommane ba ya ku ga ba fitlha ba re re dira jwang a re mma go bolokela mo e le mang Mmamogolo di bua go wena ke ka ke emela ntate Moremi ke tša gešo ya and ke maswabi o ka re ke na le bomalome ba gona mo le ge ba letšatši le bommamogolo ba tlile a sanke ba nyaka gore e be meeting ba boletse le nna ke le one le ka tseno ke tlo bua ka emela ema bommamogolo ba ile ge ba eta ka gae ba eta go bolela taba tša mokgekolo e le makoti wa ga Mogotlane ba bolela le wena ngwana makoti ba boletse le nna ka bitsa ragadi ka bitsa mmane bo banna ba ga matlhobogwane tabeo ba itlole ka nna bommamogolo ba tsamaile wena o ba retše wa reng bommamogolo nna ke ba boditse ka re mmamogolo ga ke na maatla ka baka la gore taba mma le papa ke lekile go e lokiša ke tlile ke tethwale ke le ngwana ke re ke nyako ba tlhabiša kane dipereko ke sane le tsona ke ba tlhabiše ke kgone go bona gore go sasa re ba le boroko a ke boela morago ke boetse morago e le labobedi satereta ga bamfoune ya ba re mogala bo robetse ya bele ba ntabela ke case close e tswaletswe alright koko ke mangalagana ditšeng le boloka mokgekolo e le go mmamogolo mo ke yena o ke wena mmamogolo ba gane
ke ganna ka baka la gore ile ga itlhaga tabe ka bitsa ba bagolo ke biditse bomalomage ka bitsa ba ga matlhobogwane ka ba botsa gore kana tabaši mogekolo robetse ke dira jwang ke ngwana ke dira jwang maloba ke morwele ka moisa go roulela papa ka gebe ke nyako roulela papa ka tseno ke dira jwang ba re motlogolo mmago ga a nyala ga a tlhaba ba ngwana bo malome mo malome o mongwane ke kule ba mmoletse gona moragadi o be ke na le yena tšatši leo ke be o gona ke a mo kgopela boragadi ba tlekeng a re yele ngwana yelele ngwana ga malome ngwana yelele ngwana ga malome ba Baba, yelele baba gamalo baba, yelele baba gamalo belengwana. Yelele ngwana, yelele ngwana gamalo belengwana, yelele ngwana, yelele ngwana gamalo belengwana. Yelele baba, yelele botse ka lebaka la gore koko wa boloketsweng ga gabo ke koko mosadi o mogolo, koko mosadi o mogolo wa tate mogolo. Koko ga bona ka mo ana koko ga gabo ana koko o walla mo a le go ka lebaka la gore mosadi ga ka ilela o tlo bolokwa mo a iletseng go ga mosadi a ilela ba gabo mogolo ba be ba le gona gobane go tabeng ya go ilela go tsena ba gabo kudu. Nna taba e nkane e panetse go loka ka leikhu ba gešo la mang la mokgalane mmamogolo ke ragadi ka mo morago ragadi mmago o nyetswe mmago mma ka mo batho ba mogotane di kaka-kakane too much a re di lokišeng ga ke lebeletse polelo ya bapalla ba kgoletse ntwa. So taba e ya bona e ga ba tlo kgopela ga mmage o e se mmage mmapula go kwa mmapula go bolela ka go kwa mmapula ga a tlhokofala ke be ke le kua nna mara ba tlile ba ga mogotane tsa gore ba tlo kgopela distokoa zanke ba di bolela
ba boletse fela gore na Mapula o ile a kgopela gore na ga ke boa ga Moremi ko borala kae ya ba taba e solwiwang eo le solvile ka gore eng koko ba no feta ka ntwa o mongwe a re ko gopola mma o mongwe a re ko dia jang jale bona ga ba na nnete ka bo bona ka gore mogekolola o gotse bophelo ba gage a na le bolwetse ba go tlhakana tlhogo ko kwa Mapula ya o gotse a belege bana ba mara a tlhakane tlhogo a dula ga gago so ga a dira gabo ya bane o nya go tseba gore papa ga o kae morwedi o a sela nya go tseba gore papa go kae ke ga nya go nyadisa mmage le papa ga ena a sa phela ka re wa tseba gore mmaga o na le bolwetse mara o ile a tlhoka support ya gore mmage a nyadisiwe yena a sana le matla a go bereka ka setse dilo di sa sharakane ke gona ba re ba di lokisa mago a tsene ke gona ba re ba lokisa ntaba e boima a ke bone gore e tlo ba boima ebile e tlo ba imela so ga ba motsea a tlo roula o tlhokile batho ba ba mmotsang ba re gape ga mosadi o a ya go roula ga mogotlane ba ga mogotlane ba santse ba nyale pele magadi a tswanyadiwa semmuso ka tsatsi leo la lehu leo mme a tsamaye a ye go roula a ka se roula a tsanyana ga kgonagane motho ba morwale ba re o rolela monna mara a sa nyana ge o a tšea mmage o a e ka tlo roula ke ga ba ga mogotlane ba ntšhitse kgomo ba kgopela gore ka kgomo e re kgopela gore mmeo a tla roula kgomo e beele ya gore mmeo a tla roula e se magadi beele yang koko ya go roula kgomo ya legare ke eng ya legare yona eo ke e ra gore kgomo ya a legare ke tse gore ke a eng alright ke tlo go tlhalosetsa ka morago aga re ka tswela pele koko e bjale gona pele ga šetse go tlo tlhokofala mmago le gona o bolokilwe le dintwa fela ka gore kokage ke ena a ileng a re nna ke sa le gona ke nyaka ngwana ka tla bolokele ka mo gae kamo ke sa le gona o agile ka ga gage mokgekolo o makokwa Mapula o agile ka lapa la gage o boloketswe ka lapeng le leng la gage e seng la gage koko lapa le la boloketseng go lona e leng la gage ke la ga mang ke la ga mogotlana ke re ke wa ga mogotlana and then ka mo ke ga mang ke ga mogotlana and then lapa la monna gage le kae la monna gage ke lona and then le la gore ke la mang o thiba maruka diatla ka mo a e bue ka mo go mmamogolo a e tle ka mo go mmamogolo ya shu fihlile mmamogolo e fa mmamogolo ka Ntate Moremi tobela ba mmaka gana motse Ntate Moremi e reng ke be clear and fair mmaka o routse a roulisa ke nna ge ke fetša ke tlile ke tlo bona mmaka after ditlhobolo ke rile ge ke fitlha ga mogolo Kobi a re go nna re motho ngwanaka o mmago ka mo gae o a tlhaka bona polane ka mmago ke re ramogolo ke a bereka a ke nka se boele gae go sasa ke re se ke mmantaga ke a mmerekong ke rwele ke ramogolo ka koloi e nnyane e green bošego ka go latla mmago mmage ka bo 11 o'clock a bošego after that ka boa ka botsisa mma ka re a ke re mma ke ra mmamkekolo mmage mma ka botsisa mma ka re mara mma taba ge e le ka mokgokane ke baka la gore ke lekile go ilokisa papa a phela ke rile ke dira boto mma yo roula o buile ka gae a nna re o feletsa ka eng alright ke nyaka e mmago ba re o boloketswe ka steneng sa gage wena o re a se sa gage ke sa mang se a boloketsweng ka go sona Ntate Moremi mmaka o rile go ba ba mmošetša ka gae ka mo irela 1 room ya ba ga mang ka moo ya ba ga mogotlane ka leka mo go tswetse mmago Mapula ga a tswela ka ga matlhobogwane o tswetse ka steneng sa mma le abuti o tswetse ka steneng sa mma le mma o tlogetse ka steneng sa gage ge e le ga mogotlane ku ka mo ke ga mang ka mo ke ka ga morwedi ya mogotlane ke ga mogadi ka mo ke ga mmago Mapula ka mo ke lapa la mang la mmago Mapule mmago Mapule o nyetswe ka mo mmago Mapule ga a nyalwa mmago Mapule o goletše ka mo mmago Mapule o goletše mo bana ba ba nyaka RDP ka re le right ya le nyakile RDP ke ka ga bolena le tsule ka ga bo papa ka ne papa o tswetse ka ga gabo alright
and then ge e le gore ka mo ke ga bo mmago mmapule mme wa ya tle go roula ka mo roulela mogalabo wa gagwe mma ga roulela ka mo RDP o routse ka mona mma o rouletse ka ga mmatswalage ka mona ka mo ntlong ka mo go tswetseng mmapule ke mo pasaditseng ka gona ga ya twasong alright re lokisa so taba lena re nyaka lapa la mang la mmago re nyaka lapa la mmago re nyaka lapa la papago re nyaka go tseba gore papago be e le ngwana bokae mo bashimenyaneng ka lapeng la mang la kokwago mme se belega papago le tate se belega papago onkwele ke se ke ka go shile le papa morena re nyaka go tseba gore papago ka kua ga gabo be e le ngwana wa bokae wa boraro lapa la papago le e leng gore ke la mmago ka ge e le mosadi wa mathomo le kae a le gona ge le se gona mmago go ra re o boloketswe kae mo naganeng ga le gona mara o agile motse wa gage ga a fitlha mmakometsana mamago ba re be e le motho a phelang ka go latlhegela ke mogopolo ke go tša a latlhegela gore gore lena le be megopolo a lena e be e feleletse be le swantse le naganele motho mogopolo wa gage o seng gabotse ene go ra gore ba ka mogotlane be ba swanetse go nyaka stene e le ge ba nyaka stene sa mokgalabe e le ge ba nyakela mang mokgekolo o re reng kgopolo ya gage ga e gabotse stene sa gage se kae re ka se re moetšene stene ke ba mogotlane ba se ba se bega stene sa mokgalabe se re bolalang ka sona ra gola mmapule se kae ra gola mmapule se ke sona se stene se ba re ke sa mmago mmapule ga a sene mo alright lena stene se le sebegile a ke tsebe gona moo a sa be alright go ne bošaedi mo ene wa bona mo go neng phoso badimo baloi ba tsena ka gare emang taba e pale go loka lapa le re lokisang ke la mogalabe mathoga alright tata mogolo mathoga bane basadi ba babedi lapa le lengwe la gage la mosadi wa bobedi di kae mosadi ya gona ke mang ke wena mmane ya bana lapa la mma mogolo wa bana le kae mo wena o swantse go nyalle gona a se ba leaga and then ge ba re mma mogolo ga a nyala wena o tlhabetse kae nna ke tlhabetse ka mola ga mokgekolo malogo ba lebile gausi go sane phoso ya gore wae wena ba go tlhabišetša ka mona le sane phoso ya gore le tlhabišeditše mmane ka mola re nyaka lapa ge e le gore lapa la koko ke le mmane ba santse a tla tlhabele ka mo go dibane le tsantšhitše mohlobolo wa mmane pele gwa wa mmamogolo pela go lona ye wa bona ka mo mokgekolo mmele ga kokwaba o kwanile mokgekolo ka pekisitse le mo motseng go nna ba tlhakgomo ga matlhobo ga o ba e reka ba rwala ba isa ga makometsana ba re yo hlabiwa jwana makokwaba a ra mmare kgomeo ga go motho ke tlatle ke bega go ga matlhobo wa solo go tloga mo kgomeo ba itse e huile ke kgomeo ba e kwanetse gore e sa tlise kokwaba e kwetse kae gona bua ga makometsana kgomo ge e ka kwela ga bomosadi melato e šetšhile ba bomosadi ba bo monna ba twile ba gona tsebo o mile le seo monyane babeleng morena taba o ke e botsišitše aga ga ke e botsiše koko mmele ga mme ke tlo re mmale a ke re mmale tse gore ke ra koko mma ka be ke re sese mma a re go nna re kgomeo e tlile e tlo go patela mpa le mo bukeng ya bona ka ne ke scouto ka be bempolaiša pelo koko mmele ga mmaka
o rile go robala ka tša dibuka tšeo ka di search a gone mo goreng ba ga mogotlane ba nyetše le gane jwale di ka ka moreng yaka nka di searcha ka ba fa tšone. Alright. Magalesho. Le nyaka go mo botšiwa nnete mabapi le tabeng ya setšo sa segagabolele. Ntho e le tlaišang ke taba ya setšo sa segagabolele. Ba ga mogotlane le a le tseba lenyalo la go felelela. Godimo le se se re šaletšeng ke se. Le ntšha dikgomo le ya go nyala ngwetši ya gabolela go felelela. Ene ge e le gore lapa la gage ke le ge ngwetši re fetša go inyala ngwetši e santše e tle e boloko le ba bogadi ba gage. Ngwetši e santše e tle e hloboše ke ba bogadi ba gage. Ngwetši e santše e goge ke ba bogadi ba gage. Re ka se goge ngwetši ya le kua le gona ditaba tša mokgekolo di šešerekana. And then ga le fetša go lokiša taba ya lenyalo la koko le swanetše le phošolle mohlobolo wa mmane gobane le tlo bolaiša bana ba mmane gore ge ba ka hlaba kgomo ka mola ba re ba hlaba o tlo kry-a mafelelong go hlokofala motho. And re tlo fetša re ya gore bana ba mmane mahlatse ya bona a feleletše le gore a palela ke go fitlha go bona. Taba tša mmane di sepetše gabotse fela e bile gore lenyalo le lebeile plekeng ye e leng gore bene se la swanela go le beya go lona. Re ka se phegele ngwetši ye e leng gore e latlhegetše ke mogopolo. Ngwetši e latlhegetšeng ke mogopolo ke rena re swantšeng re ilokišetše ke rena re swantšeng re monaganela gobane wa gage mogopolo ga o kgone go nagana go swana le wa rena. So mo go dialetše diphoso Mmapuleshu ge re ka re lapa le ke la mmago Mmapui go na re lapa le a se la tate ke lapa la morodi. Go na re lapa le ke la morodi ke gopela fetong ene go na re lapa le e ka se bena ga mogotlane ka lebaka la gore koko morago ga a nyala. Go na re gona ga lapa le le tlo le tšhantšhapanela le bitša ka pane e feng ya ga bo koko koko lapale re le bitša ka fane ya gabo koko le le kae le le gamane ke se se bolelang kere nna gone jale ge mmago Mmapule e le re kwa mogotlane le banyetši na tate moremi a ke tsebenne kore go bolela nnete wa pholoso ke nnete wa le eo e bolelang. nna ke tlo go bolela nnete ya thwi ye nna ke e tsebang ke tlo thoma ka bana mogadi Simone ba go letse ka mo ba tshepile ke koko mmago tate a sane ba ga Mmakometsane motho a go letse ka Mmakometsane ke ole ke Moshibude o go letse ka Mmakometsane mara batho ba bangwe ba ka moka ba fepile ke mmago tata go bona re ba fepa e le bana ba gola le sogana Simone wo mogolo firstborn ya mmane la thoma go bereka le berekile go tlogela go bereka Simone re kwa a sa tla mo o ga Mmakometsane tšiki Simone he o a banjwa o išitše ke koloi he o ria jwang Simone wa hlokofala Simone ga a hlokofala ba boloka Simone ga Mmakometsane ka swa tate moremi ka re bana ba mošupa ka se ye go bolokwa ga Mmakometsane ga ga go bona e le mo e be ba dula mo jwang ga gone taba gwa ya go thoma mmago Mmapule o a bajwa re tla mo re fele re lebelela mogadi wa bajwa go tlo tla sesiang o ga a fitlha mo o re ngwanešu o a bajwa e re ke go tee ke go iše docteng o tla bo o be a gana mogadi a re nkiša kae a ra wa ngwana gešo go go iša docteng mogadi a sepele a Mmakometsane mogadi ga a fitlha Mmakometsane o hlokofetše Mmakometsane a le ke nga hlokofetše re nyako tseba gore mogadi o hlokofetše jwale re ria jwang mare mogadi o bolokwa mo ka re ka se riege eo ke ya go bitša maphodisa ke ketimele rangwane le maphodisa a bošego ra fitlha kua o maloma mmage ba fitlha ba re o bolokwa mo ka re bana ba gešo ke gaba le bommapule go lokile dulang le seke la go bona mmago lena ga a bolokwa bana ba senge ba bona mmago bona ga a bolokwa e ba le mobe ba beke molagae a ba mmona ge mmago bona a bolokwa Mmakometsane go ile go tlo tlhokofala o tlo malome o wa Mmapule o
o re nna Makometsaneng ka se ye mmamogolo nna ge ke tlhokofetse ke tlo bolokwa mo naganeng tutu o tlhokofetse ga se ke a tlhokofetse ba re bjale tutu re jwa mare tutu a go nema yang o tlhokofeletse mo o ya ka dirapeng o bolokwa ka dirapeng le ngwana mogadi o mongwe o bolokile ka buke ngwana bo Mmapule ba tshwane ba phatlalane ba ba Makometsane ba bangwe ba ka mo a itle ka mo go mmamogolo ya ke Jesu ntate Moremi se se ke tlo go fetola a ke go nyatse a ke go telele mogadi o ba jutela mathomo ramogolo wa mpitsa ka tloga ke le toropong ka fitlha mo ka mo tšea ka mo isa docteng ka mo buša ka mmuša gae mogadi a ba tswa labobedi mogadi ga a tlo tšea labobedi a zake ke mmona le ka leitlho la ka le le one o tlile ke re ke nyakile transporto ka e tlhoka ka founela borragolo ga Matlala ba tla ba mo tšea mo ba mo isa ga Matlala a tloga ga Matlala re nkiseng go mma ba mo isa go mma ke le Pretoria ke tlogile Pretoria a robetse ka tla gae ge ke tloga Pretoria ke founetse ba ga Mogotlane a go ne lo motho yo a ileng a tla ka Simone go tlhokofetse mogadi pele wa tla Simone o ba jwitse ka founa batho ba Modimo Ramogolo ngwana wa bajwa a sanke go ba lo mo one wa ga ya tlang ka rola ngwana ka misa di docteng ka mo rola go fitla Mmamitlake ga fitla Mmamitlake a kgaoga alright ka founa ngwana o robetse ba ga Mogotlane bila go boloka Simone le mogadi a ba teng go tlile mmane mogatša marese a le one alright ka amogela ke gae a bona taba e se ka mpa sekgopi go baditše mma ka founa ba ga Mogotlane a sanke ba etla go fitlhelela ge mma a robala ke ya fase le godimo ka batho ba ba ka moka ga bona ba robetseng seo ga sempe stressa le sone ke gana sa gore nna ke motšere ka mo rapela a gana nna tšatši le ke tlileng ke tlo tšea mogadi ke tlile ka bitša Ramogolo ka bitša tlhogo ragadi ka ba bea ka ga koko ka re ngwane ga le ka mokgwa ke ireng kane go sasa ke a mmerekong Ramogolo ga re ga o ne le plan ya doctor Morwale ba morwana le tšatši le a tlo tšewa labobedi be le Saterdaga ke tšwa mmerekong ke founetse ke Ramogolo a re mošibodi ka re Ramogolo a re botša bo a botago ba tlo tšeago ngwaneno wa bajwa o sotla ngwane bana ba gage ka re Ramogolo batho ba o bolelang ka bona ka no wa tsewa re ka moka ga bona Modimo ga a ba fa matogo ga ba bereke e no re mošibodi tla o tšee ngwana geno alright go lokile Ramogolo ke gopela go botšiša go no wa ka dumelang mo go lena gore bana ba gage ba bangwe ba boloke Pretoria ba bangwe ba ye go boloka Seabuswa ke ra lena le lemmo aowa o koko le moride so ka gore yena ba se ga botse ka mo tate Moremi ntšhietše le gore re se ke ra be ra ya go bolokwa ga Simone re se ke ra bolokong nna ke ba boditše ka re boloko nna keng nna ke tlo boloka ngwana ge šoka matlhobo goane ga ke nyako titšhela ka ditaba keo ga keye e sware mo mmane koko ba le file kgomo ya legare ba le file kgomo ya go nyala e hwetse ga bolena le a di tseba kgomo tše pedi tše nna ke tseba ye ya legare e ngwa ketse e ke ye mma a re ke ya go patela damage ya botse ke ye mma a rileng e patetse damage alright taba ke a di a tshwanela go tlhakatlhakana ka taba tša maaka go batla go emelelela ya go nyakega nnete go nyakega nnete ana wena o ka dumela gore ngwana wa gago a ye go dula ga bo monna a sa nyala a go kgonega a wena o ka dumela setlogolo sa gago so o bolokela ko ga bo papa sona a sa nyala a go kgonega jale dilo tse e leng gore di tlo tla ba itatetsa ka tsona ba itatetsa maphodisa ao ba biditseng ao a gona dipampiri di gona ga ba bitsa maphodisa gore ba o tshwarisa ba ande maphodisa ba e botsisitse o ba ga Mogotlane ke bagešo ba ga Mogotlane ba ile lena ba ga Matlhobogwane ngwana ke wena nke bo wa bano jale ba le banya go tšea ngwana ba le go mmoloka ga ba bitsa maphodisa a tseba e le gore ngwana ola
ana mmage ba tseba a sele mmage maphodisa e ka bopatsa senku e ka bopatsa senku purukabe a re tlogeleng ya maphodisa le bona ke ba ga Shabangu ba bang ke ba ga Moremi ba bang ke ba ga mang le bona ba le mathata go etša lena re se ka tlo re tshwenya maphodisa re emeng gannyane ka tabeng ya sephodisa ke nyaka go kwešiša e mmamogolo Mošibudi ge wena nako ele o ya go tšea mamago ore o nyaka go ilela o e tla le yena ka mogare ga lapa le ke nako o sa kwana le bana ke rela gore nako ele o tšiša mma ka mo o e tla go ilela a wa bona o dirile ye nngwe ya poso nna go ya ka nneng tate Moremi ka bongwana ba e sa re ke ira phoso be ke re ke ira leago ba tla re ge ba bona mmatlile nampile ba ntšhela morago ba mpona gore ke nyako kgomagana le family yaka alright jala a ke botšiše mo bona mama o kgonne go tla go ilela nkane le ganne gore go ria leago le ga a tlhokofetse gore a tla bolokwe mo kare ba re ka dikhu ba tlišitše kgomo ka lekhu ba tliša kgomo ba ntšitše ba re ke tšhelete ya legare a ba ntšea kgomo tate Moremi alright batswadi nko iše mo papa go lebe a ye mo go koko kgome o ye mokgekolo Joana mamokwaba le matswala ke ba sa phela ba e boletse a bee bona ke ikwele bešike ke le monna ba e boletse ba e kwanela ngwana mogala a rawa motswala lenyetse go setse ka kgoma bosaka kesa ba re e diyeng go tšea kgomo ka mpoko go le gomo ka mpoko re o tšea kgomo ba ba šula ba ka tšhoga ba eleša ka fela ba iša ka makometsana alright a e fitlha kwe ya tlhoka ba ga matlhobogwane Joana a re a ra banna ba la re tsamaya le o botsa ngwana temana gore kgomela ga ga e fitlhile mata ba ga matlhokana ba gore ke tla ba letela go betlile ka ba bone ke tla ditšea dipoema batho ba le batlhokola sa alright pele o botšiša koko ke nyaka go tseba mo lokolota bokae kua ga ga bokoko nka botsa maaka rakgadi ba kolota bokae kua ga geno rakgadi ka mo ba kolota bokae ya ba le mo ke mothaotho a mo gole ke mothaotho lokolotana kwa nne sa tsebe gore lokolotana bokae ka mmaga ngwana o ke kwa botlhoko ka gore o ba tlhakatlhakane tlhogong and-e ba bereka dilo ka mogotlano mo bana ba santse ba bolela ka mogotlano ke bana ba mogotlano bana ba lokise taba tsa koko a bona ba lokise taba tsa mma bona e se gore ba re bana ba goletse mo ba dirang mo bane ba tse ba roga matlhobogwana bana re nyaka go fetsa ga matlhobogwane lekolota bokae ga matlhobogwane a ye ka mo papa go lebo matlhobogwane nna re tseba re tshwanetse go tlhabilwe kgomo mane a rwa le motlhobolo ga matlhobogwane a le sa ba kolota selo ga matlhobogwane o a rereša rakgadi ga a lekolote dilo tsa bona di tlile ka mokgonyane o mongwe ke a tseba ke goletse ga matlhobogwane le tseba ga botse gore nna ke tšhiwane ke goditse ke ba ga matlhobogwane ke tseba everything ya matlhobogwane tate Moremi ke kgopela botsisi a nna kgomo ya magadi e ka tla gae mokgekolo a e amogela ana a noši a ba e tlogela mokgekolo a le one ya kgonega alright e išitše lena ge lenyala gantala a botsa ba ga matlhobogwane gore ba kgobokane ba sa kgobokane ba ana nnoši bana noši a ba re o ne mo šaetang kgomo ba ile ga matlhobogwane ba ile kgome ga ile ga matlhobogwane ba di tshwarele yona ka gore e tlo tsinela ge ile ga matlhobogwane ba e rwala mo kakoloi ya mphokgo ya ga matlhobogwane ge ba fitlha ba hutsa go sepotso ga matlhobogwane ba re tlile go botse ba re mogopolare ba ga matlhobogwane a ba gona ba tla re ge ba tlile ba ga matlhobogwane ke tlo ba begela kgome ke gona go tlo akaonetsang diteng di ka gore go tlhabilwe e išitše ke mang kgomwe e išitše ke rangwane le mphogo monna o mongwe wa gona le mogala bo mongwe wa mo ba re ke tšheo ka koloi ya mphogo nna ke godile ke bone alright wena wa gana gore mphogo o tlišitše kgomo be ke se gona be ke lo monnyane tate Moremi tsone go tlo ka boima go hlatsela lo tseo bongwe se gona go tsona tate Moremi ke a gana ke gana nto e one
go le lena ntate moremi le ba bagolo le ba baka a ke gopolo re batho ba ka tla ka ga go bana tsa kgomo ya ngwa mo bokeng le one bothata ba kgomo ba e latlhileng a ya kry-a bagonyana a e kry-ile mokgekolo bole gape kgomo ya go nyala sante re e tlhabele mogolo kwane e tsena jale ge e le gore go bile phoso ya gore go kry-agetse gore no kgomo e notla ya kry-a mokgekolo a nang noši a re reng ke phoso mara potsiso kore mokgekolo ile ge e fetsa go fitlha a semetše magaga bonang ragadi wena bo le gona ke soge kgomo o etla mara o a tseba ka yona gape kgomo ya legare ntheetse mo kgomo ya legare e tla ka tšatšine motho ba re o tlhokofetse and then kgomo ya go nyala e tla ge nna ke sa phela ke re tšeang kgomo e le išeng kua leng kgopeleleng date ye kgomo ba bolelang ka yona e tlile jwang e tlile motho a tlhokofetse goba ke kgomo e tlileng tate a sa phela ke sa le ngwana allright ragadila e tseba kgomo eo ya go tsena ka matlhobogwana pele ya mpa ya go tlhaola ya ba se mo ba se bona ragadi ena ragadi wena ga le bone ka ya se gona o ragadi go bona ka ga matlhobogwana ke tsene sekolo ke thomile sa a ka ga matlhobogwana ka be ka dira ngwana wa ka wa matlhobo ke le ga matlhobogwana dilo tsa ga di diraga ke di bone tso tsotlhe and nna ke le ngwana mogotlane le re ka re latlhilwe ka mo ga mogotlane re godisitsa ke ba ga matlhobogwana ba ga mogotlane ba re latlhile ga ba re godisa ga ba dira selo ga ba tlhaola bomma ga ba ira mneke ragadi re bolela ka mmago mo ke ra gore ke tlhatsetsa yaba ke rela lapa le wena o eng ka mo lapeng le ke wa ga mogotlane nna o ko amana jwang le lapa le papa ka le papa mogolo wa mokgekolo ke bana ba motho allright papa ke last born ka magagesho a re rumeng nna re nyaka go bina ke nyaka go tseba gore nna kula mmakometsane le kolota bokae a re tsebe gore ka botsa ke mangao o na a di bolelang e be e le o monnyane a re tsebe gore o ne sekoloto ka gore ke dilo tsa batswadi ore go shotang a re tsebe ditabaro di kry-a mo go mmane wena o tsebang ko go kwele a re e fetseng bagešo a e feleng re netanetse pedi go ne setane mmakometsane ba re ke sa gabo le nna ke sa mogotlane go ne setane sisi le re ke sa ga mogotlane mmamogolo wena o tseba lapa la mmamogolo wa bana ba gagwe le lefe ke ra mmane nna ke le tseba ke ra ka le peta le ba tsang ba sipela le mogale ba ka tsamaya ke se la pa nna ba jana le matsala ka ke tsoga nna matsala ka phota go la mo la ka me tsona kana ke tlo bitara mogolo tata go ke ra tambe a tante e go go golang gona e shetse mogale ba ka bobedi bana ba ba godisitse ko wena ba ba bolela boma bosel le ke bosel go simon ntle o sebele ba go diteke nna le mokgadi ba go diteke nna bana ba ka moka ba belegetse ba go diteke nna wasa riele baleng wasa wasa riele baleng wasa wa bona tše magagesho go besile ba mpatamela tše e no ba go bon batho gore mo go neng le ntwa go ne ntwa e lokang gone ka le lešhešhe re ka ntšhitše dilo šidi mpotseng ge re lokiša jwang a gole go ga ramošebo
tše dingwe le tloa go di lokiša le dutse fase ga botse re seke ra nore mmamogolo ba go bitša ka pele a re lokišeng taba le tlo šala le bitša bo mmamogolo botate mogolo ba ba seng gona ke nyaka go tseba re omele lena le šetše re kantšhitše dilo re lokiša jwang ka re le dilo gape di sentše ke lena mmagorena wena ebile o fihlile ga botse mmagorena le kae taba tšena a di tseba tšo re bolalang ka tsona bomalome ba tlotla a re ne bothata ba re bomalome bana mara ke no ba ke nyaka go no le bontšha re manganga lena a ka se di thuše manganga lena a tlo lebakela mathata manganga lena a tlo tsentšha bana ba lena ka gare ga mathata ayala wa sa go sele wa sa re le bale yewa sa wa sa re le bale wa sa go sele wa sa re le bale kala budi mo mashole wa sa re le bale kala polo la tshanye wa sa re le bale kala tshini le wa sa re le bale kala budi mo mashole wa sa re le bale kala wa sa re le bale What's
ka se se diragetseng ngwana o tetlamile ngwana o tepolaile ka lerempisi la seete ke gopela lerempisi le la letemo le tle le bone ba ka mogotlane gore le wela ka gare ga bothata ba ka mogotlane le ka gare ga lesusu le e leng gore ge ke le lebeletse mokgekolo ga mpontšha lona go sepela moloko moloko wa gore le tlio fela le fetsa ke lebaka le legolo le e leng gona mo kgorong ya mogotlane le nyakang gore lena le le ba ka mogotlane le lebelela ya mathomo bana ba lena ga ba sa le matlhatsi ga ba sa le tolopele le boloka ka ngwaga ngwana o tlhokofetse o le bona dikialla boletseng wa baku ke sepetse baku ba tsene ba bangwe ba ntlogela ka nka gobane nna ke a tlhaka batho ba lekile go ntšea fela ba apallwa se ke se bonang ke bothata bo bogolo ba lapa le o leng ka gare ga lona gobane medimo ya lapa le e ka gare ga mokgwa o mothata wa lešata le tlo ba le lekula thipa le tlo ba le lekula kotsi ya koloi lekula go tekgama lebile gona go phenoga tse ka mokana ga tsona bakgalabe ba re botsa bana ba kgorwa mogotlane ba phetha ditaelo gobane tse dingwe tse di diragalang mo di dira ke batho ba e leng gore ke kgale ba nyaka go bona lapa le lefela lapa le la mokgekolola mmatswala a senkele ba le bophelo bo bokaone ebile batho ba robetse ebile batho ba sepetse ba tlaišega ga go nyala ngwatši ba e tlhakatlhakana orit re tsena ditabeng ba bang ba segwana le ba bang ba legone bo malome le tlo ba botsa le diile phoso kgolo ya gore monna wa go ba le basadi ba babedi le mbolokela ka gare mmane ka nako mogala bo a go nyala a e ka go robala o tswetse ka lapeng lefu la mma orit ba mo batlane go a kgonagala gore ngwana o e semphejane mo bashimenyaneng a re ga a tlhokofala le mmoloke ka gare ga lapa la mmaga a le basadi ba babedi ke phoso mathomo phoso ya bobedi le tlhabetse monna o pudi ya lekgeswa kae e ya kgonega koko e fa koko ka mogata e ya kgonega koko e ya kgonagala a letsebe moreni ise ka mola papagolelo e ya kgonega koko a e kgonega ke phoso ya bobedi e le e dirileng phoso ya boraro ye ke gore lapa la monna o la mathomo ga la lebele le tlhabisitse mmane a na ge le tlhabisa mmane le tlo botsa mmamogolo na a ke tsebe a ga mmodi ke phoso ya bofoko e re pele ke tswela pele ka tse ding tsa diphoso ke lokise phoso tse tse foko monna wa go ba le basadi ba babedi monna ga a tlhokofala o boloka ke lapa le legolo le tshwanetse le tweshe tate lekgeso ebile le be le mogogo lapa la bobedi tate o ya go feta ga a sepela a ya dirapeng bangwe ba go fetisa ga a sa tswelela mmušareng a re ga e tswa ka mola a tla le mmane a tla ilela ka lapeng le legolo a robala le mosadi wa gage e le go mmamogolo ka gare ga lapa le legolo tate a le gona mo a ne le basadi ba gage ba babedi ba robala ka fao ga a tsoga go sa ya kua re beya go batho ge re boa mo mmamogolo le mmane ba ilela and then lapa le e leng gore le ya go tlhaba tlhoboso ke la mmane le la mmamogolo monna wa go ba le basadi ba babedi o tlhabela kgomo tse tharo tse pedi monna wa go ba le basadi ba babedi o tlhabelwa phoofolo tse four ge re bala le pudi ga robedi ya mathomo ke pudi ya lekgeso ya bobedi ke kgomo ya mogoga tše di lebane le lapa le legolo lapa le lennyane ga le tsene fao dinkwisisitse koko ya ka tlhobosiwa o tlhobosiwa ka gare ga malapa a basadi ba a banyetseng ka dikgomo go felelela batho ba le ba kwa mmakometsane ba lla yang go kwa sello sa bona le sekela ya le mangana ba botsišang gore le nyaka eng gore re tšea makwati wa rena gomme ga le fetso re tšea makwati ya lena le ya go moapolola ka marapo le bana ba gage ka mokana ga bona le tlele ba boloke kgorong ya ga mogotlane
lapa la koko ka ge e le ne koko o tshwanetse go tla go tswela ka moo mara koko a tsaedi ka bala lapeng la mmatswale ge pele ka motlhobolo le ya go bereka sona lapa le na le dinku a ke le re ga le le tsebe ene koko e ka se bengwetši ya ga mogotana a se boloke le mogotana ke ene koko e ka se bengwetši ya ga mogotana a boloka mmakometsana ka re bolelana di ya gore le ya go ria dilo ga botse le ya go reka kgomo la intšha ka mola ya gapa ke bakgonyana ba ya straight ka lapeng la ga bokoko ge e le gore ba le tšhatša tšhelete ba pateleng ke ngwana wa bona and then ga le fetso ba patela koko le monyadiša le ya mo robetseng gona le mmotša ka morago le ya go mo epolola ka marapo ka pudi la nyaka mmušara wa mokuka thuku ko a tla ka mogare ga lapa le a tsena ka mo a ya go robala lapa le ke lona le neng right ya go bega lapa la mmane le santse go tlo lefata ka mola le tswe ka moo ke lefata le fetša go tswa ka moo bana ba mmamogolo e be bona ba yang go begela mmane stan le tlo ke ba mollo o leng gona gobane taba ya lena ya go lwa ithuši tata a ka se robale mola motlhang mmane a robala o bolokwa le mokgalabo wa gage mmamogolo a le kae bana ba mmamogolo ba le kae bana ba mmane taba ye e tlo ba tshwenya gobane ba le ba lenku ke bo abuti le bosesi ba bana ba mmane a go kgonagale gore bana ba le ba ka salaku ene gona ka ge le šetse le tsentšhitše motlhobolo ka mola pele e le ge le tsentšha wa mmane le tshwanetse le tla le ophošolle ge nkebe le tsentšhitše motlhobolong mmamogolo a senka inela mogalabe o be e fetogile le mosadi wa mogolo mara ka lebaka la gore mogalabe ka nako a robala mokgekolo wa gage ba le gona ene kgomo ile ya tswa ya kua pele kgomo ela itlileng e ileng kua pele e šaletse ba kua ba lekolota kgomo a ke re mokgekolo o re ke ya boletša ba ga bo mokgekolo ba re ba itseba ore nna a re sa nyako tseba tše dintšhi re nyaka ba re fenyela ba reng ba itseba re ilokiša ande ge e le re tlo ba di-10 e tloleleng monna o kgona go nyala le ka kgomo tše 50 ga a rata goba tše 120 ga nyaka so nna ge le kwa nna ba mogotlane rekang kgomo le gape le bakgonyana yeko tlogela dilo tše di fetileng ka lebaka la dilo tše di fetileng di tlo re bušetša morago mara kgomolela ke yona e tswaletšeng bana ba ya re lenyalo la mogalabe la mathomošidi kgomo e tswele ya re lenyalo la mathomošidi ke matata a ileng ga e tla nyala wa re ke nyala mmane ande ka madimabe mmane o ile a ba le bothata ba go baja a re tsene tabeng ya ngwetši ya go baja batho ba bantšhi ba nagana re ge ba nyalwa ba ka se baja go na le monno mong ke ile ka mo thuša ka tšatši la lenyalo la gage ge makoti a swanetše go tswa ka molantlong a tlhakana tlhogo a se maikarabelo a batho ba gabo mosadi gore ba alafe makoti ke maikarabelo a batho ba gabo monna gore ba alafe makoti ya bona lena ba ga mogotlane ke sola gore le ile la tlogela taba ya mokgekolo a ba ya ga gabo ge re santse re alafile mokgekolo nke ba ba jutšantše a le gona mo kele lena le motlogetša tsamaya a ba robala ba be ba mmoloka mara le lalapa ba se ka rekela mogotlane ba mogotlane ba se ba lebelele fane re e fa ke eng ke lefata ge bakgalabe ba bega motse ba re go thoma le kgomo ka moo ke ga moremi ka lefata le mara ge nna nka tsamaya ka go tenyakela setele kua ke ne ke noši batho ge ba feta ba re ke ga moremi ke re e ke a tephola lapa le go kgoreng mo bana ba ba kgoretše ke ba ngwana o gola ke le rempisi lena ba bagolo ba nna le le kae aowa bana gape dilo banna di ka sebe so ba bagolo ba le gona aowa banna nna ke sola ba mogotlane banna ngwana a ka se tlo kgora stane a re o kgorela tate mogolo a ge ba bagolo ba le gona leraro ya kgonagala banna wa tseba dilo tše dingwe di tshwenya ke gore ge di santše di loke re no fela re aowa nna ke tšhaba go tsena ba tla re nna ye gongwang e mona
nagana go lo mogolo tsena ragadi nna dilo tse ke le fa tsona ngwetsi ga e goroge ka gae ragadi bana ga ba goroge ka gae bana ba boloke kgorong ya geno ragadi ga le ka robala dilo tse le sela di lokiša dilo tse di tlo tshwenya bana re yang dilo tsa maleba ragadi tlogelang dilo tsa gale tlogelang ditshelo gonne le bana šiba ba tlhokofala šiba mmamogolo o ba dumela ge mme a boa e tla ka moo a ke na bothata sefelo tate morena nnete ba rie dilo ga ba dire dilo gabotse badimo ba re tsebe gabotse ba le bommane ka ba go swara gabotse bona ba ntshwara gabotse a ke dila ba ntshwenye baba ilala ikucile baba yephenkane wa bona se ke sešupo sa go bontšha lena baswa gore batswadi ba lena ge ba se banyala ba nyadišeng nyadišang batswadi ba lena ge ba paletše ke lenyalo baswa ba nyadiše batswadi ba bona ka lebaka la gore ba sa tlo accounta godimo ga dilo tša go swana le ke gape nto e ria ga mmo ke bothata le ka lerempisi leo ora lerempisi la seeta le tšee bophelo ba motho o reka dieta re wa go apara gante thatswana seeta e tla e tšee bophelo ba motho ingwe ke mabala ingwe ingwe msila wengwe ke mabala wa makatša aye msila wengwe ke mabala ba ingwe nzobawe ke kgopela ba ba batamele mo yengwe balaba ingwe baba le jile bo magolo balaba yamsila wengwe balaba yengwe baba ibabalaba ingwe baba siwa babalaba pokwane ke gopola go noisa kose kore ke noisa metsing 5 minutes ya go ne ntongwe magolo ba a re nape re bina gabotse mo re gopela le no re fa metsi re duleng mola re nweng ganyane ke gopela ba le ba ga epi ba titukiše ba dule mo ge ke boa mo ke a fetša ke a ruma le rempisi la go bolaya ngwana ke lenyaka mo lona